Aˬ htoꞈ ma pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ kuiˬ hk'aw chehˇ tcuh taˍ ve le? Aˬ htoꞈ ma pa taw dawˇ haˍ chehˇ ve chaw htaꞈ awˬ g'euˆ ba piˇ ve le? Ngaˬ hui teˇ nyi le le g'a hpuˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve a loˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ca dawˇ maˇ tawˆ leh dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Nyi ma maˇ sha leh tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ htaˇ htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Ngaˬ hui g'a hpuˇ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha a hkaw-anˬ piˇ ve awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ, naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'a hpuˇ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ.